Soyons saints, en partenariat avec Magnificat. Nous souhaitons une très belle fête aux Zita. Sainte Zita est née vers 1218 près de la ville de Lucque en Italie. Ses parents sont de pauvres et pieux paysans. Dès 12 ans, elle va vendre des fruits et légumes en ville et rentre toujours avec son panier vide, tant sa gentillesse lui attire des clients bienveillants et fidèles. Lorsqu'elle a 18 ans, la famille Fatinelli, l'une des plus riches de la ville, propose de l'embaucher comme servante. Zita découvre les mendiants qui viennent chaque semaine recevoir l'aumône dans leur maison. Elle, qui a l'habitude de jeûner pendant le carême, commence à le faire toute l'année. Zita réserve ainsi aux nécessiteux le plus d'aliments qu'elle peut. Et, lorsqu'elle voit de pauvres familles aux vêtements déchirés grelotter de froid, elle les conduit dans sa chambre et les fait dormir dans son lit pendant qu'elle s'étend sur le sol. Au travail, Zita est la plus exacte et la plus assidue. Elle n'a demandé qu'une seule faveur, celle de pouvoir aller tous les matins à l'église la plus proche. Avant le lever du soleil, elle y va pour faire oraison. Une fois, elle y reste trop longtemps. Elle rentre en courant, car elle aurait déjà dû préparer le pain pour toute la maison. Mais elle trouve sa pâte préparée et le feu allumé. Elle tente de savoir qui remercier, mais personne n'a songé à lui rendre ce service. De nombreuses autres jolies anecdotes de miracles jalonnent ainsi toute sa vie. Pendant quelque temps, les autres servantes sont très jalouses de Zita et elle va subir de nombreuses injustices et méchancetés. Cependant, son esprit de charité, sa douceur et sa paix finissent par gagner tous les cœurs. Au moment où elle rend son dernier soupir à 60 ans, une étoile brillante paraît au-dessus de la maison et les enfants de la ville courent répandre la nouvelle que leur sainte est partie vers le ciel. Sainte Zita, qui avait vécu une vie tout ordinaire, nous confions nos cœurs à votre intercession. Qu'à votre suite, nous cherchions chaque jour à avoir sans cesse l'âme tournée vers le ciel.